Ini adalah tanaman tembakuku yang masih berwujud benih di dalam tray teman. Banyak yang kuning dan daunnya seperti kecoklatannya yang di bawah. Ini yang disebabkan karena kemarin aku lalai, karena aku ketiduran waktu ada hujan. Nah, itu dari dekat banyak yang daun bawah yang mengering ya, teman-teman. Ini bingung saya, tapi kemarin ada teman yang merekom saya untuk menggunakan Rendomil ini. Rendomil ini sangat bersifat protektif ya terhadap tanaman. Ini cocok untuk semua jenis tanaman dan mengatasi semua jamur. Semoga tanamanku pulih kembali.